Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sobat semua di channel SHMW ya, atau Solusi Hardware Mas Wahid. Oh ya sobat semua, kali ini masuk servisan ya, Oppo F9. Ini saya dapat kiriman dari abang yang di Palembang. Terima kasih atas kepercayaannya, kirim-kirim jauh ke Bandung ya untuk di servis HP-nya. Untuk kerusakan Oppo F9 ini bootloop ya sobat semua, bukan bootloop sih, ini masih sampai ke menu, namun selang beberapa detik lanjut restart lagi dan seterusnya seperti itu ya sobat semua. Ini kita lihat dulu isi paketnya ya, seperti ini. Video saya percepat ya untuk bersingkat durasi. Saya ucapkan dulu terima kasih juga buat sobat semua yang sudah mampir ke channel ini ya. Semoga baik-baik saja, dilimpahkan rezekinya, dipermudah pekerjaannya, amin. Mohon dukungan kalian juga dengan cara like, share, komen, dan subscribe ya, agar channel ini terus berkembang. Oke sobat semua, ini ya tampilannya seperti ini, Oppo F9. Nah kali ini mau saya upgrade nih sobat semua. Jadi dari RAM bawaan cuma 4/64 GB ya sobat semua, ini akan saya upgrade menjadi RAM 6/128 GB. Nah, ini kondisi HP masih tampil ya seperti ini sobat semua, masih sampai ke menu. Namun setelah kita operasikan nggak lama berselang ngerestart seperti ini. Nah, udah mati ya, restart lagi. Nah, ini nyala sendiri seperti ini dan berulang-ulang seperti itu ya, tidak kuat sampai ke menu. Nah ciri khas Oppo tipe F7 F9 seperti ini, kerusakan bukan dari software ya sobat semua. Ini walaupun kita flashing atau kita software tidak akan mempan, karena kondisi MMC-nya ini sudah lifetime-nya udah habis ya, atau urgent consumed 90% ini. Nah, seperti ini ya. Nah, ini reset lagi. Selang beberapa detik hidup sendiri. Ya berulang terus seperti ini ya sobat semua. Ini sudah fix ke MMC nya yang rusak. Buat sobat semua yang baru mampir ke channel ini, saya ucapkan terima kasih. Dan buat yang mau servis online juga bisa ya sobat semua, nanti tinggal kirim-kirim HP-nya via paket. Untuk tanya-tanya jawabnya bisa via WA langsung, ada di deskripsi, atau juga bisa coret-coret di kolom komentar ya sobat semua. Oke ya sobat semua, ini akan lanjut saya eksekusi. Kita lepas dulu part-partnya. Ini terima kasih nih buat abangnya nih, sudah ngebantu saya buat lepas-lepas casingnya apanya ya. Jadi baut-bautnya juga sudah dilepas-lepasin, jadi mempersingkat ya waktu pengerjaannya. Ini kondisi seperti ini ya, mesinnya masih utuh, namun titik dat nolnya sudah pernah disolder ya, artinya pernah di software juga mungkin ya. Oke lanjut kita eksekusi. Ini buang dulu ya pelindung MMC nya, digunakan cutter seperti ini. Untuk tipe ini saya sering gunakan cutter seperti ini ya,
atau gunting kuku juga bisa. Ini karena tipe ini rawan overheat sobat semua. Ini terlihat ya MMC bawahnya itu 4/64 dengan seri MMC Skynic ya. Belakangnya kodenya CPMMD. CPMMD ini kapasitasnya 4/64 GB. Nah, nanti akan saya upgrade menjadi 128 GB dan memori maksudnya RAM-nya 6 GB, memori internalnya 128 GB. Saya kasih ini MMC-nya yang bagus, pakai Samsung nantinya ya, dengan seri KM3V. Oke ya sobat semua, buang pelindung kalengnya seperti ini. Untuk penggantian MMC Oppo F9 seperti ini ada dua metode ya sobat semua. Bisa kita isi full dam ataupun tanpa full dam. Nah, kali ini akan saya gunakan cara pakai file dam ya sobat semua. Untuk penggantian pakai file dam dan tanpa file dam itu juga masing-masing punya kelebihan dan kekurangan sendiri ya sobat semua. Nah, kalau kita isi pakai full dam ini, begitu kita pasang MMC-nya ya, kalau kita berhasil pemasangannya ini HP akan langsung nyala. Namun misalnya kita pasang tanpa full dam, ini kita bisa langsung flashing ya, tapi untung-untungan juga kalau kita masangnya tidak benar atau MMC-nya kurang cocok, ini nantinya tidak akan nyala ya sobat semua. Jadi kita harus ulang lagi, cabut lagi MMC seperti itu. Dan untuk pengisian full dam itu cukup lama, namun bisa kita langsung pasang kosongan. Itu waktunya memang lebih singkat ya sobat semua. Jadi semua itu punya kelebihan dan kekurangannya. Oke ya, di sini akan saya congkel MMC-nya sobat semua. Jadi tidak saya bor ya. Kalau zaman-zaman dulu waktu penggantian MMC ini rata-rata dibor ya. Namun seiring berjalannya waktu agak lama juga untuk bor ya seperti ini. Dan dicongkel dan dibor sama aja ya, punya resiko tersendiri. Namun di sini saya lebih suka dicongkel ya, lebih cepat. Nah, untuk suhu congkel MMC seperti ini ya, yang di lem hitam keras seperti ini, saya gunakan suhu 380 derajat dan anginnya di angka 2 turunin sedikit ya sobat semua. Ini saya pakai Hot Air Yihua 959D semi otomatis. Dan untuk membersihkan lemnya ini seperti ini ya sobat semua, kita semprot pakai hot air, suhunya 200 derajat ya sobat semua sebelum kita kerik, atau bisa langsung gunakan solder wick juga bisa. Kita bersihkan dulu ya sobat semua sisa-sisa timahnya. Ya, pada intinya ini kita bersihkan dulu ya timah dan lemnya sampai benar-benar bersih.
Oke, untuk mempersingkat waktu ya, langsung saya skip pembersihan sisa-sisanya ini. Dan di sini langsung saya ke tampilan pengisian full dam. Ini MMC-nya saya pakai Samsung tipe KM3V. Untuk file damnya nanti saya sertakan di deskripsi ya sobat semua. Ini cukup iRes factory res. Lanjut isi damnya ya sobat semua. Lanjut ke bagian user path ya. Misalnya ke user path ini tidak muncul ininya ya, seperti ini ya, tidak langsung terisi secara otomatis ya. Ini karena versi UV terbaru ini mengalami bug ya sobat semua. Nah, untuk mengatasinya gimana? Ini kita tidak perlu isi satu persatu ya, kelamaan sobat semua. Ini kita tinggal rubah versi UV-nya menjadi versi lama. Ini yang support ini saya gunakan versi 1155 ya sobat semua. Jadi penggantian MMC seperti ini ya, kita perlu benar-benar jeli, perlu benar-benar apa ya, mengikuti perkembangan lah sebenarnya. Nah, ini seperti ini ya. Ini pakai versi UV lama langsung terisi bagian user path-nya. Jadi kita tinggal ketik write tanpa klik satu persatu ya, ini kelamaan, bisa yang harusnya beres cuma 5 detik diisi satu persatu bisa setengah jam seperti ini. Pokoknya kita harus ngulik ya, kalau orang Jawa bilang itu ngulik. Nah, buat teman-teman teknisi yang belum paham nanti bisa ya kontak saya langsung, insya Allah akan saya balas secepat mungkin kalau saya ada lagi free atau ini ya, tidak sibuk. Buat yang mau request file damnya juga bisa, nanti tinggal chatting aja atau klik aja di kolom komentar ya sobat semua. Ya, ini proses pengisian damnya sedang berjalan. Nah, ini tampilan meja servis saya yang penuh ya, sampai berantakan seperti ini. Nah, ini mesinnya ya seperti ini ya sobat semua. Nanti tinggal kita pasang setelah pengisian damnya selesai. Oke sobat semua, sekali lagi ya saya ucapkan terima kasih buat yang sudah mampir di channel saya ini. Mohon dukungan kalian dengan cara like, share, komen, dan subscribe tentunya ya sobat semua. Oke, ini pengisian damnya sudah selesai sobat. Nah, untuk selanjutnya nih kita lanjut iRes NVRAM dan NVData ya sobat semua. Ini kita iRes dulu, fungsinya apa ya? Bisa ada yang tanya seperti ini, seperti itu. Nah, ini fungsinya iRes NVRAM dan NVData ini agar kita saat pasang MMC nanti ya langsung muncul BSB-nya atau versi pita dasarnya atau versi pita basisnya. Nah, selanjutnya setelah kita iRes NVRAM dan NVData,
Selanjutnya ini kita resize user areanya atau user pathnya, karena kan file bawaannya ini kan 4/64, sedang kita kan upgrade jadi 128 GB. Nah, ini perlu kita resize atau bentuk lagi ukurannya gitu maksudnya. Nah, ini pengisian RAM-nya sudah selesai ya sobat semua. Lanjut kita pasang MMC-nya. Untuk pemasangan MMC ini kita turunkan ya sobat semua suhunya, yang tadinya saat congkel 380 derajat, saat pemasangan cukup di 330 derajat. Ini saya kerjakan di bawah mikroskop ya sobat semua, karena mikroskop digital ini sangat membantu sekali untuk pengerjaan pemasangan dan pencabutan IC ya sobat semua. Oke baik sobat semua, ini pemasangan MMC sudah selesai. Pastikan pemasangannya presisi dan sudah benar ya sobat semua. Oke, setelah mesin dingin lanjut kita coba pasang ya untuk kita tes. Tapi sebelumnya kita bersihkan dulu nih sisa-sisa plugnya ya sobat semua. Oke ya, kita tes dulu. Kita on kan ya sobat semua. Oke, pemasangan MMC berhasil ya, karena sudah menunjukkan tanda-tanda kehidupan seperti ini. Jadi kita tunggu dulu loadingnya sampai selesai. Oke, loading berjalan, titik-titik di bawahnya. Semoga normal sampai ke menu ya sobat semua. Oke, mantap ya sobat semua, ini sudah sampai ke menu. Tinggal kita atur-atur saja bahasa, tanggal dan sebagainya. Tinggal kita next saja. Sekali lagi ya, saya ucapkan terima kasih buat abangku yang di Palembang ya, sudah percayakan servisnya ke saya. Jauh-jauh ya, kirim dari Palembang ke Bandung. Buat sobat semua yang lain yang mau kirim-kirim boleh ya, misalnya sobat teknisi kelebihan servisan atau yang belum pernah dikerjakan, bisa kirimkan ke saya, nanti akan saya bantu servisnya. Insya Allah amanah ya sobat semua. Oke, sekian dulu tutorial dari saya tentang penyelesaian kasus ya, atau upgrade nih
Nah ini ya, sudah berubah, RAM-nya jadi 6 dan ROM-nya jadi 128 GB. Oke, mantap. Versi Vita basis sudah keluar dan tinggal kita repair image. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.